хүрэ дээрэ елдээд, үдэр жэлнүүд соо будаг. Сансар дэлхэйн хүлгөөн соо хүнэй наһан үнгэрдэг. Алдуу эндүү гаргангүй, номгон харгы олдохо. Номгон ёһоор ябахын түлөө Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. Хүмүүн болон түрэхэдөө зобоншье, жарганшье ябахаш. Хүсэн дүүрэн байтараа үдхэл хэдэжэ үбгэрхэш. Энэ наһан соохоноо багша оложо ябадагһай. Үнэн багшын номын түлөө Ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум, ом мани бадмэ хум. 1939 ондо Улаан Туяа гэжэ хуутарта би гараһан би. Хангилай зүблэлдэ мэдээдэ ороһон. Тиигээд манайхин гэртэхимни 1950, ой, 48, 9 ондо Ара Аргалиин селеэндэ зөөжэ ошоо. Тэндэ би һургуулида ороод, дүрбэдэхиеэ дүүргээд, Агын һургуули наймадахияа дүүргэтэрөө ябаал даа. Тиигээд лэ тэрэнһээ хойшо 58 онһоо гээшэ гү. Так, 58 онһоо манай гэртэхимни малда ябадаг һэн. Тэрэ малдань хабаадажа хамһалсаад, хамһалсажа байтараа һаалида орооб. Һаалида орожо, пенсидэ гаратараа, нэгэ хүүгэдэй гараха үедэ перерыв болодог юм һааб даа. Пенсидэ гаратараа һаалида ябаал даа. Тиигээд һаалида ябахадаа, Ара Аргалиин һаалида ябажа эхилээ һэм би. Тиигээд һүүлдэ Эбэр орожо, Эбэр хадамда гараа юм ааб, гарааб. Тиихэдээ Эбэрэй һаалида Дабаата гэжэ һаали ошоод, тэндэ 8 жэл ябаад, гараад байтараа дахин һөөргөө ошоод, тэндэһээ лэ энэ дээдэ үндэр һаали ерэжэ, 2-3 жэл хүдэлөөб. Тиигээд пенсидэ гарахадаа лэ, пенсидэ гараад лэ ябанал даа. За, 80 ондо гээшэ гү, юун, һү ехээр һааба гээшэш гээд, Болгари путёвка үгөө, Болгарияар ябаад ерээ һэм би. Батоева Дулмажаб гэжэ хоёр һаалиншад Болгарияар ябаад, дээдэ дэлхэйе хараба гээшэ гээд, гоёшье байгаа һэн даа, тии. Ажалда ябахада муу бэшэ байгаал даа. Хүхюул ябадаг һэм даа. Тиигээд, но, саашадаа юумэндэ дэн муу тоотой ябаагүй гээшэ би, районно соведэй депутат, округ соведэй депутат. Энэ зүблэлэйнгөөшье депутат, нютагайнгаа ябадаг һэл даа, пенсидэ гаратараа. Тиигээд лэ пенсидэ гараад лэ һуунал даа. Юушье юм гэхэб даа. Ямар зоноор хүдэлөө? Би Дабаатада хүдэлхэдөө Шабхонова Гарма гэжэ, Бардиева Жигзмаабгай гэжэ старшатай газарта ошоод лэ. Одоо тэрэмнай сэхэ, юун, сэхэ хүн һэн, одоол мандашье тиимээр ябагты гэжэ одоо үреэжэ байдаг һэн. Худал хуурмаг юумэндэ дурагүй. Тэрэ хүнэй заабаряар лэ ябаал даа. Шабхонова Гарма гэжэ хүнтэй одоохон ябааб. Ламажапова Жалма гэжэ хүнтэй, Базарова Долгоржаб. Тиигээд энэ ородууд ябадаг һэн, тэрээрээмнай переселенцэнүүд ерэдэг һэн. Тиигээд ород, буряад, татаарша хуу суглараад лэ, ниилээд лэ, ажалаа хээд лэ, муу ябаагүйл даа. Яһала һайн тоотой ябадаг һэм даа. За, мүнөө үе тухай юун гэжэ хэлэхээр байна? Тээ, мүнөө үе юун гэхэб даа, муу саг байна гэхэ аргагүйл даа, саг сагаараа гээшэ даа юумэн. Мүнөөнэйнгөө байдалдань залуу замнай дадаад лэ. Маанадууд юун гэхэбибди даа, ностальгия гэхэ юм аабза даа. Тэрэ сагаа магтаха байнабди, тээ, мүнөөнэй зоншни тэрэ сагта ябажа шадахагдаагүй гү. Тээ, мүнөөшье яһала юумэн муу байна гүл даа. Абаха пенси абаад лэ, эдеэ хоол элбэг даа. Тиигээд юун гэжэ үреэхэ болоноб даа залуу зондо. Ябаһан ажалдаа амжалтатайгаар, үнэн сэхээр, оролдосотойгоор лэ ябыт даа гэжэ хэлэхэл даа. Залуудаа лэ колхозой лэ үбһэ хулһанда, тиихээр лэ һургуулиһаа гараад лэ үбһэндэ ябаад лэ, һүүлдэ һаалишан болооб даа. Һаалишан болоо юм. Һаалида хүдэлһэнөө хөөрэлдөө даа, хэды үнеэ һаадаг, яадаг? 20-ёод лэ үнеэ һаагаабди, үншөөр тугалта жээхэ. 79, хэды гэбэ? 79, 80-яад ондо гү, тэрэ, но, һаалида ороод, түрүүшээр ябаад, Цыпылмаабич хоёр лэ Болгари ошообди юундэ. Путёвкоор. Адуу, олон адуутай гээшэ ааб даа Аргалимнай, племенной болоһон. Тиигээд лэ шэтэ суглаанда ошоод, первое место абаад ерээ даа, юу гэрээ юм даа. Ну, тиигээд минии нүхэр адуушан наһаараа ябаа. Минии нүхэр наһаараа адуушан, 15-тай наһанһаа хойшо ябаһан. Тиигээд һүүлээрнь пенсидэ гарахадань хүбүүниинь адуушан болоод ябана. На, хулгай худалгүй һайн ябая, колхозмнай баян болог лэ даа. Үри хүүгэдтэй, урагшатай, хүсэтэй ябаг лэ даа. Колхозмнай дээшээ дэбжэг лэ даа. За, би энэ Аргали нютагта лэ түрэһэн хүн би эндэ. Эхэ эсэгэмни шэнэ Аргали нютагай байһан. Абамни дайнда ошоод ерээгүй. Би абынгаа ошоходо гурбатай лэ болоод байгааб. Тиигээд лэ эжымни һаалида ороо, шарга дээрэ тэбхэнсэг гээд лэ орхихо, тиихэдэнь хумагайнь шабааһан лэ абгайтаяа хоюулан лэ шэрээд лэ хадаа руу дабаатай һаалида байгаабди. Шэрээд лэ адхагша һэмди. Тиижэл ябаһанаа лэ һургуулида ороод лэ, һургуули 57 ондо һургуулиһаа гараад лэ, эжымнай гансаараа хонишон байгаа. Тиигээд эжытэеэ хониндол лэ арбаад жэл шахуу ябааб. Һүүлдэ хүүгэдээ гаража эхилхэдэнь хадамда ошоо болоод, нэгэ хадамда нэгэ хэды байгаад, тиигээд лэ хүүгэд гараа, тиигээд лэ хүүгэд һэеы гэр соо ябахаа бэшэ, һаалида ороо һэмди. Тиигээд һаалида лэ 67 он болотор ябаал даа һаалида. Эжымнай 67 оной зун лэ гээгдээ һэн. Тиихэдэнь лэ намар болоторынь һаалида байгаад лэ, намар лэ багамни 6 һаратай байгаа. Тиигээд намар болотор байгаад, Эхэнэршни һургуулида орохо болоходонь лэ ерээд. Дүү басагамни байгаа, тэрэ хүүгэ абадаг байгаа. Тиихэдэнь зунай сагта һаалида ябаад, сентябриин гараша байхада лэ ерээд лэ. Тэрэ гэһээр лэ центртэ, интернатта хүдэлөөб. Уборщицаар хүдэлөөд, һүүлдэнь ночной няняар лэ 97 оной намар болотор хүдэлөөд лэ гараа һэмби. За, али сагта байхадатнай тон зохид, таарамжатай, хүнгэн шэнги байгааб даа? Тал эжытэеэ лэ хониндо ябажа байхадаа лэ гоёл ябаһан хүн гээшэ хаб, хада уула хуу ургы сэсэг оройдоо, бууралай хада гэшхэхэ газаргүй гэхээр лэ, булайгаар ургы ургадаг байгша һэн тиихэдэ. Тэрэл ябажа байхадаа лэ сээлээ үдэр ябахадаа лэ гэдэһэн шүлдөө гэжэ мэдэхэгүй. Морин дээрээ лэ бутылка соо уһа ганзагалаад лэ, тэрэ хоро юумэ эдиһэн хониндо лэ шудхаха гэжэл ябагдагшал даа. Мүнөө ямар саг болоод байна шэнги харахада? Али мүнөө байхаар ямар саг даа, яһала гоёл юм ааб даа. Зон лэ дураараа ажал хээд лэ, хуу машина, трактортай хаража байхада, үбһэ хулһаа сабшаад лэ, шэбтэ нэгэ һамган хүгшэн һураа, деревнин зон яажа байдаг юм бэ гэжэ. Деревняшни лэ мүнөө лэ оройдоо үхэр мал нормогүй, хэдые бариха дуратайб, тэрэнээ баряад лэ, трактор, машинатай оройдоо ядамаргүй, зунай сагта яагадаа түүгээд лэ, худалдаад лэ, үхи хүүгэдээрээ бултал яагадаа түүгээд лэ, гоёл байдаг даа гэжэл тэрэ хүгшэндөө хөөрэнэб. За, хүүгэдтэ нэгэ үреэл зорюулагты даа. За, үхи хүүгэд лэ хэһэн ажалдаа оролдосотой, һанаһан юумэниинь бүтэсэтэй, бүгэдэ урагшатай ябажал, эхэ эсэгэдээ туһатай, эхэ эсэгэеэ хүндэлжэ ябахал болтогой гэжэл һананаб. Тиигээд лэ үхи хүүгэдынь зам харгын утые барижа, заяан хубиингаа арюун һайханиие арьбадхажа, буянтай, жаргалтай хүхюун ябахань болтогой лэ гэжэл үреэхэ байнаб. Но я вышла замуж за Маслова Ивана Павловича в 54 году. Работала в Чите, в Петровске работала. Так, теперь потом в 53-м познакомились, в 54-м поженились. 14 октября, в 55-м сын родился у меня. После того на Пилораме жили, в Агинске жили маленько так. Ну, как работал шофёром везде. А теперь это, что, потом опять двойняшки родились. В 57-м, в 59-м дочь родилась. В 62-м вот это барышня. Так, потом проживали мы на Пилораме. Трое там дома родила. Двоих перекочевала сюда, в Агинск, в это, в Калинин. Ну, в общем, тут живу я с 53-го года, 4-го. Баргалей. Работала в школе техничкой 15 лет, потом поваром в школе-интернат. 6 лет лечебной. Я пенсию ушла, 50 лет. Делали золотую свадьбу с Масловым. 50 лет было. Ну так, коровёнки держим, сено косим, дрова добываем. Ну, он всё его работа. И за мной ухаживает, варит, всё помогает, всё делает. Детям своим, внучатам, всем дай Бог здоровья, у меня выросли все внучата. Уже правнуков много-много. Сколько, однако, 12 или 14. Здоровья, всего хорошего, всех люблю, скажи, ага. Ну, конечно, всех люблю, вся моя радость. Дети, внучата. Ажамахан, Ажамахан дээдэ манай атархан хүлэгүүд байхал байха. Ажамахан, Ажамахан байдалда манай абайхан гэсэрнүүд байхал байха. Хонинойнгоо нооһоор лэ хүнжэл нуушаа оёод лэ аша зээнэртээ, хүүгэдтээ бэлэглэдэг лэ даа. Тиигээд мүнөө гээд залуушуулнай баһал иигэжэ ажал хэжэ һуража, хонинойнгоо хэһэн ажалаа яажа гэхэ юм даа. Ажал хэжэ, иигэжэ һуража, хүнжэл юумэшье оёжо, хүүгэдтээ, залуушуулнай ябаг лэ даа гэжэ хэлэхэ байнаб. 1940 ондо Сэдэнэй Жамсын бүлэдэ түрөө һэм би. 47 ондо нэгэдэхи ороод, дүрбэн класс дүүргээд лэ Агуу ошожо һураһан лэ даа. 58 он болотор лэ, 10-дахи болотороо лэ һураа һэм би, 10-дахиһаа тон дүүргээгүй, тиигээд лэ колхозой ажалда лэ тэрэ сагһаа хойшо лэ ото ябаал даа. Тон түрүүн лэ хониндо ороод лэ, 5 жэл хониндо ороод лэ, эжытэеэ хони хаража байһанаа, энэл нютагайнгаа хүбүүн Бабуугай Дугаржабта хадамда гараад лэ, зургаан хүүгэдые үндылгэһэмди. Элдэбын ажалда ябаһан лэ даа. Һаалидашье ороод, хониндошье ябааб, һүүлдэ наймаашанаар пенсидэ гаратараа хэды жэл хүдэлөөб. Зургаан хүүгэдые үндылгөө һэмди, 20 гаран аша зээнэр, 10-аад, 30-нар, 54 халуун амин болодогбди. Айлай ганса хүбүүнһөө 54 халуун амин болотороо үнэр баян үргэжэ ябаал даа. Тиигээд лэ ургажа ябаһан улаан бургааһан шэнги эдир залуу хүүгэдтээ, бэшэхэн аша зээнэртээ, аша гушадаа һайн һайханиие лэ, һайн лэ ябаг лэ гэжэ үреэнэл даа. Сагаан сэдьхэлтэй, арюун харгытай, хэһэн ажалдаа бүтэсэтэй, буянтай, хэшэгтэй, золтой, жаргалтай хамаг амитан ябаг лэ даа. Айлай ехэнь байһан би долоон хүүгэдэй. Тиигээд лэ эжы абадаа лэ аймшагтай туһатай хүниинь лэ байдаг һэм би. Эрдэмшье хээгүй, тиигээд лэ дүүрэһэн. Намһаа доошонхи дүүнэр булта һургуули хэһэн. Тиигээд лэ Аргали дээрэ лэ айл боложо түбхинөөд лэ, дүрбэн хүүгэдтэй, гурбаниинь хүбүүн, нэгэниинь басаган. Тиигээд лэ түбхинжэл энэ болотороо лэ байһан лэ зон гээшэл даа. Би өөрөө энэ колхозой заправка, түмэрэй склад хоёрто лэ ябаһан би наһаараа. Бүхы минии ажал тэрэ байһан. Хүүгэдээ һургуулида ябуулаад лэ. Тиигээд саг манда һургуулида ороходо, дайнай һүүлэй үедэ юумэн хомор даа, гэдэһээшье үлдэхэ саг болохо даа. Элдэбын сагууд болоһон һэм бэд даа. Үмдэхэшье хубсаһамнай муухан даа, тиигээд лэ. Тэрэ сагайнгаа үеэр лэ бараг лэ ябаһан юм ааб даа, бултал хүхюутэй наадаад, энеэгээд лэ. Манай тиинэ энэбди гэжэ һанаха, муу юумэ һанаха сэдьхэл зосоомнай үгы даа. Тэрэл сагайнгаа үеэр лэ жаргалтай лэ хуу ябаһан зон гээшэл даа. Хүүгэдтээ минии лэ хэлэхэ заабари даа, мүртэл гуримтай, журамтай ябагты, эрдэм хэгты. Тандай эрдэм хэхэдэ хүн буляагаад абашахагүй бшуу даа. Тэрэл эрдэм хээд лэ өөһэдтөө лэ хэнэ гээшэт. Бэрхээр һурахадаа өөһэдтөө лэ бэрхээр һурана бшуу даа. Юумэ шадахатай ябаха юм һэн, шадахагүй бү ябагты гэхэһээ эхилээд лэ орохо гарахадань дуугаржал байг даабди. Художественнада лэ үлдэггүй лэ ябагдаһан, районно женскэ спартакиадада дуу дуулаад лэ лауреат боложо үзөөл һэм би. Энгин хушуунай шамахан тээ, итэрэл юундэ дадал хүмби. Аргалида байхадаа пенсидэ 85 ондо гарааб, ещё тэрэнэй одоо ещё работала, тиигээд лэ папамнай электрик ябадаг байгаа, тиигээд кувалдой махать, тяжело гээд лэ, юундэб даа, юумэндэ, тэрэ переселенческэйдэ звонихадымнай, хоёр газар байна гээ, хэн, Пунцуков байдаг бэшэ һэн гү. Тиигээд Хүнхэр, Аргали хоёр гээд. Тиигээд Хүнхэртэ звонихадань, хэдытэй зон бэ гэнэ, 50-тай. А, үгы даа, хүгшэн даа, мандабта залуушуул хэрэгтэй. Юун, Норжономһоо хэдыб даа, хоёр аха гү даа. Тиигээд лэ залуушуул, но постоянные надо. Тиигээд лэ Аргали звонихадымнай, үглөөдэрынь газаамнай машина ерээд тогтошоо. Грузовой машина, Аргалиин. Үдэр ябагты, зүгтэ. Зүүн Аргали, хонишон. Тиигээд лэ ерэшөө. Но, тиижэл тиигээд тэрэ. Тиигээд намһаа һурана, ямар хониндо орохобта. Маточно гү, хониной хажууда вообще ябаагүй хүм би. В городе выросла. Маточно гү, али молодняк гэхэдэнь. А, хамаагүй гэнэ, яа. Хони адуужа үзэнэгшэ үгы гэнэ, но тэрэ нүхэрни Аргалиин хүн хадаа баһа малда юумэндэ ябаа юм ааб даа. Тиигээд лэ. Тиигээд лэ эндэ ерээ. Но тиигээд би пенсидэ 85 ондо гарааб, 50-тай даа. Но как строитель и как пять детей гараа һэм би. Могла бы как мастер-нормировщик гээд тоже 5 лет. Ну, ни о чём не жалеете. Но эндэ ерээд лэ тиигээд. Тоже строили что-то. Но мне кажется, сейчас большой отбор идёт. Кто может работать, кто не может работать. А в то время 8 часов отсидел, всё, сиди. Но я-то не сидела, я бегала, ходила. Рабочих снабжала. Рабочих. Что скажете вот залуушуулда, вот детям, вот, что, какой-нибудь скажите? Ну что, учиться, учиться и учиться надо. Учиться, чтобы и раньше было учиться нелегко. Но раньше как-то государство поддерживало. Лично я в трудовых резервах училась. И ФЗО кончала в 55-м году, техникум с 56-го по 60-й Новосибирский тоже трудовых резервов. Одевали, кормили, всё. Вот. Диплом техник-строитель, мастер производственного обучения. Вот. А мүнөө залуушуул, вот, отбор очень большой идёт. Особенно это ЕГЭ. Меня сначала ЕГЭ возмущало, а сейчас нравится. Отбор, естественный отбор идёт. Да. Би өөрөө хадаа Аргалида түрэһэн хүнби, бүхы семьямни эндэхи. Тиигээд лэ һургуулида һураа һэм би, тиигээд ажал хэхэдээ Аргалида үхэтэшэншье ябааб, хонишоншье ябааб, шофёршье ябааб, юун, сельсоведэй түрүүлэгшээршье хүдэлөөб. Тиихэдэ һүүлшын 21 жэл энэ колхозой главный бухгалтераар хүдэлөөб. Пенсидэ гаратараа. Тиигээд по инвалидности пенсидэ гараа һэм би 94 ондо. Иимэ. Иигээд байхадаа өөрынгөө юугээр хадаа ветеран труда, 45 жэл трудовой стажни. Иимэл даа. Тиигээд саашадаа энэ залуушуул зүб харгыгаар ябажа, мандуудаа саашань дэбжүүлхэ, ургажа абаха зон гээшэ ааб даа, саашань бүхы энэ байдалаа өөһэдынгөө национальна буряад зоной байдал гээшые саашань һайнаар ябуулха гэжэ оролдохо юм бэд даа. Аргалей нютагай эхин би муугаар ябадаг зон гэжэ хэлэхэгүй, мүнөөшье энэ юунэй һүүлээр, реформын һүүлээр саашадаа энэ юу, адуу малаа хуу үдхэжэ, яһала һайн тоодо ябанал даа. Би 35 онойб, 78 хүрэжэ, 78-тай болоод байнаб. Тиигээд энэ наһаараа энэ колхоздол ажал хэһэн хүн лэ даа, эндээл түрэһэн, мүнөө болотор эндээл байнал даа гээд лэ. Долоон хүүгэдтэйбди. Тиигээд элдэбын ажалда ябаа хүн аабзаб даа. Хониндошье ябааб, һаалидашье ябааб, бухгалтертэшье хүдэлөөб, наймаадашье хүдэлөөб, одоол элдэбын ажалда ябаһан би. Тиигээд лэ энэ Аргали гээшэ бүхы зондоол һайн лэ ажал хуу олгуулха гэжэл оролдодог лэ, тиимэл һайн газар лэ даа, трасса дээрэ. Зун болоходо жэмэсээ зүүн харгы гаргаад худалдажа байхабди. Иимэл даа. Бэшэ юун гэхэбиб гэхэдэ, залуушуулда лэ иигэжэ захиха байгаа, мүнөө хүдөө нютагта залуушуулда ажал хомор гэхэ юм гү, али зариманиинь өөһэдөөшье ажал хэхэ дурагүй байгаа юм ааб даа. Тиигээд хуу ажалтай болоод лэ, архи тамхиниинь нэгэ бараг болохо һаабай, тэрээнтэй тэмсэхэ байгаа гэжэл баһал уряалха байнал даа. Даа, иигээд лэ бүгэдэ бултал һайн энхэ элүүр лэ ябая даа гэжэл хэлэхэ байнал даа. Би урдахи Сталинай байһан би эндэ. 58 ондо эндэ хадамда ерээб. Тиигээд тэрэнһээ саашань тэрэ табан хүүгэдтэйбди. Тиигээд шулуун мал дээрэ хүдэлһэн, тэрэ һаалида ябаа, һубай тугалда ябаа. Тиигээд лэ пенсидэ гараһан. Тиигээд мүнөө сагта энэ залуушуулнай ажалгүй. Баһа гайтай даа, сагнай тиимэ. Энэ жаахан хүүгэдээ дүндыжэ байхада, барһадууд гэжэ би һанадаг бэрээ. Сагнай ондоо болохо юм бэзэ, ябаһан гээшэһээр гэжэ. Тэндэл захиха нээрээ хайратайшье байдаг даа, харахада. Эдихэшье юумэгүй зон байгаа бэзэ, ажалгүй байхада. За, эдэ залуушуулнай һайн юумэнэй, сагнай дээшээ һайн болоно ааб даа. Хуу ажалтай болохо. Тиигээд лэ бултал һайнаар энэ залуу зон, баганууд, жааханууд дүндыжэ байна. Тиигээд лэ һайн ябаг лэ даа гээд лэ үреэхэ. Тиимэ. Тиимэ шуу. Дуу юумэхэн дууладаг юм бэ? Дуу юухэн дууладаг юм гү? Үгы, би наһаараа дуу дуулаагүй. Нютагта юундэ, день, ямар юумэндэ бэлэй, день пожилых людейдэ. Дуу, үгэ хэлээд дуу дуулаха болоходо, нютагта хойто жэл би дуу дуулахаб гээд тэндэһээ мултарааһан би. Тэрэ музейдэ дээрэ. Хойто жэлээ бү мартагты тиигээ. Хойто жэлээ мүнөө. За, тиигээд дуулахал болбол даа. Дуулахал болоно даа. Тии. За, дуулагты даа нэгэ юм. Үгы, мүнөө дуулахагүй. Дуулагты. Үгы, би Заримань дуулаа. Ганса тиигээд иигээд лэ кинодо ганса нэгэ шорхогор юм байхат даа. Хожомоо таниие хараха хүн байхагүй лэ. Харуулха, память оставить надо. За, нэгэ юм. Шэрэмхэн болото хыетнай, шэнжэнсэй хатаруулха морин байха гээд лэ. Сэжэлэ налаг зүрхэ хыетнай, сэнгүүлэн жаргуулха нүхэр байха гээд лэ. Дуулаа. Дуулаа. Хоёр хэб. Дуу дууладаг байбал гэхэ. Ехэ һонирхохо юм бэд. 13-тай аабам ажал хэжэ шэлэгдэ эндэ. Манай багада ехэ бэрхэшэг саг байһан. Үни үдэргүй ажал хэхэдэ, унаагаар ябаад ажал хэхэдэ, тэрэ үедэ машина, техника гэжэ байгаагүй. Морёор таряагаа ажаллаха, поле юумэ хахалха тараар, морёор морин сээлхээр таряа тарижа, сээхэдэ ябагша һэмди. Хэды манай үетэн. Сталин хэлэбэ юм ха. Враг победили, объявляю трудовой фронт гэжэ хэлэһэн гэдэг. Тиигээд дайнай һүүлээр ехэ ажал, восстановительный ажал ехэ хэгдэн байна даа. Үни үдэргүй ябаһан. Тэрэ минии үетэнгүүд иигээд лэ хуу хээрэ ехэ гэртээ байжа үзэгдөөгүй. Ото хээрэ поле дээрэ. Полевой станда байгаад лэ ажал хэһэн байна даа. Тэрэ үедэ ехэ, дайнай үедэ ехэ голодовка, тиимэ юумэ зарим газарта болоһон аабза. Манай нютагта тиимэ юумэ болоогүй. Тэрэ талаараа һайн байһан. Иигээд лэ зоной ажал хэтэрэниие хуу учитывайдаг. Хүндэ ажал хүүлхэ гэжэ оролдодог байгаа лэ даа. Тэрэ ажал хээд лэ, мүнгэ олоод лэ, өөрынгөө хоолой тэжээхэ ябадал гээшэ хуу хэһэн байна даа нэгэ гүрэн. Бригада эдеэлээд лэ, тэрэ эдеэмнай сэнтэй, үнэтэйшье бэшэ, почти бесплатно эдеэлүүлэгшэ. Хүн һанадаг тэрэ ехэ муу саг байһан гэжэ. Тэрэмнай ехэ самая демократия. Хуу нэгэ адли зон ябаһан юм даа. Ажал хээд лэ, комбайн, трактор, машина гээд лэ үгэхэ. Бесплатно заправка хээд лэ, бесплатно ремонт хэжэ үгэхэ. Тэрээгээрнь ябаад лэ, ажал хээд лэ, хоолойгоо тэжээжэл ябагдаһан лэ даа. Урданай зон гээшэ ондоо байгаа. Иигээд лэ саадтань юун гэхэ һананабши гэхэдэ, 85 хүрэтэрөө ябаһан. Ябаһан үеынгөө нүхэдтэ, сугтаа ябаһан, ажал хэһэн ондоо гээд һайниие һанаха. Ута наһатай, удаан жаргалтай ябаг даа гэжэ би нүхэдтөө хэлэхэ байнаб. Тиигээд саадтань хүүгэдтээ үреэхэдөө ута наһатай, удаан жаргалтай ябаг даа гэжэл яаха байнаб даа. Мүнөө манай үедэ нэгэ неделя ажал хээд лэ, амаралтын үдэр болоходол бидэ ехэ хүхидэг байгаабди. Одоо мүнөөдэр амаралта, ажал хэнгүй амарая даа гэжэ. Тиимэ саг байгаа лэ даа. Ажал хэхэдээ хатуухан, шангахан ажал байгаа. За, манай үетэн лэ дайнай һүүлээр лэ үндыһэн зон болоно гээшэ аабзабди даа. Тэрэ сагта юумэн һандархай даа, ажал ехэ байдаг байгаа. Хара багаһаал хүн, хүүгэд тиихэдэ ажалда ябажа эхилдэг байгаа гээшэ ааб даа. Бидэшье этэдэн шэнги лэ адли бултадаа л колхозойнгоо ажалда ябаад лэ тэрэ сагые үнгэргэһэн байна гээшэбди. Тэрээнтэй тиигээшье һаа юумэн тиигээд лэ амгалан лэ байдаг байгаа лэ даа. Ямаршье һаа хуу л хүхюунүүд лэ балай яданабди, энэбди, тиинэбди, юумэн хомор гэжэ хүн һанахагүй даа. Хүнэй сэдьхэл һайн байдаг байгаа. Тиигээд мүнөө сагта тэрээн жэшээлхэ болоо һаа даа, һайн саг болоод байна гээшэ ааб даа. Юумэмнай хуу урагшаа. Зоной байдалшье юумэн элбэг, зоной байдал хуу дээшээ болоо бшуу даа мүнөө. Тэрэниие мүнөө үеын хүүгэд лэ ото иимэ саг байгаагүй, мүнөө бидэ һайн сагта байнабди гэжэ һанажа, тэрэниие өөдэнь үргэлсэжэ, хамһалсажа, хуу ажалтай, тиигээд ажал хэжэ оролдожо, нютаг зонойнгоо байдал, нютагайнгаа түлөө хуу ажал хэхэ ёһотой бшуу даа хүн. Хуу һанаагаа зобохо, юумэн урагшаа байһай даа гэжэл бултадаа ообшол һанажа ябаха. Ябаа һаа гэжэл һанахаар байна гээшэб даа. Бэшэ яахаб юу, ажал хэхэһээ бэшэ юумэн үгы гээшэб даа. Зоной байдал һайн, юумэн элбэг, тэрэниие хуу арьбажуулха, хамһалсаха ёһотойбди гэжэ хуу мэдэрхэ ёһотой залуушуул. Тиигээд лэ хуу эбтэй эетэй ябаха ёһотой бшуу даа. Хуу ажалда дуратай, урагшаа һанаатай. Тиимэл ябаа һаа хүн зондо хүндэтэй байха бшуу даа. Хүндэ туһалаад, хүнөөр адли, хүнэй хэһэн ажал булта тэрээндэнь оролсоод ябаха ёһотой бшуу даа. Тиихэдээл хүн һайн ябаха. Манай аба наһаараа, аба эжымнай хониндо ябаһан, малда. Аба 42 ондо армида ошоһон, но тэрэ сэрэгэй арын ажалда юундэ гэхэдэ, тэрэ наһаниинь ехэ байгаа. А тиигээд 46 ондо ерэһэн. Тэрэнһээ хойшол ото хүгшэнтэеэ хони малдал ябаһан лэ даа. Тиигээд, но тиигээд минии багада һургаал хэлэхэдээ, но хүндэ худалаар хэлэхэгүй, зүб мүрөөр ябаха, һайнаар ажал хэхэ гэжэ хэлэдэг һэн. Но тиигээд тэрэ ёһоорнь лэ би хүүгэдээшье хэлэдэгби. Худалаар бү хэлэгты, һайнаар ябагты, үнэн сэхэ ябагты, һургуули һудар хэгты гэжэ. Тиигээд хүүгэднайшье томонууд болоо ааб даа. Мүнөө аша гушан олон болоһон. Хуу ажал хээд лэ байна даа. Но тиигээд би наһатай болон лэ гэртээ байдаг болоһон би. Хүүгэдтээ ямар захяа хэлэхээр, үреэл хэлэхээр байнат? Но хүүгэдтээ һайн лэ үри хүүгэдээ үндылгэжэ, урагшаа һанаатай, сэхэ, баян лэ гээд лэ ябыт даа гэжэл хүүгэдтээ захиха байнаб. За, бүхы амитан лэ булта һайнууд лэ, иимэ хатуу жэлнүүдые хуу һайн үнгэргөөжэл лэ ябаг лэ даа гэхэ байнаб. Үхи хүүгэдтээ хэлэхэдээл, үбшэ зоболонгүй хуу һайнууд, һургуули һудартайнууд, үнэн сэхэнүүд лэ ябаг лэ даа. Үхи хүүгэдүүд тэрэ Ногоон Дара эхын тарни ум дари дудаари дүрэ сууха гэжэл мүнөө сагта уншаа һаань, олигтой һайн байна. Хуу сүлөөгүй саг болоһон, тиихэдээ унтардаа байхадаашье энээниие үдэрэйнгөө маани хүсөөнгөө уншахёод бодоходонь лэ олигтол һайн байха гэжэл хэлэдэг байнал даа. Мүнөө сагта урданайхида ороходоол Бүхы юумэн элбэг даа. Ажал хэжэл шадаа һаа, юутэйшье болохо, ямаршье эрдэмтэйшье болохол саг байнал даа. Гансал залхуурхал хэрэггүй байна. Һургуули һударнай мүнгэтэй бэшэ, һуража, хүхи хүүгэдэл һурахадал гоёл саг байна даа. Тии, бүхы юумэн элбэг даа, манда үедэ һаа ручкашье һаа, тетрадьшье һаа хоморшог байһан гээшэ ааб даа. Яһала, яһала орооһоной шүлэ хүргэжэ ерээд лэ, яһала һургуулидаа тэрэнээ эдеэд лэ ябадаг һэн лэ даа, баһал гоёл ябаһан лэ даа. Урданай байдал гэхэдэ, дайнай урда юумэншье хуу амгалан тэнюун һайн байһан ааб даа, олиггүй спокойно. А мүнөөнэйхэн дайнай үеһөө эхилээд лэ, дайн соохишье эли бүхылэн нэгэл зантай байгаа, заботатай. Дайнай һүүлдэ ол яһала за восстановление һөөргэнь бии болгохо юм гү гэжэ оролдоол гээшэ ааб даа. Колхоз байгаа. Мүнөө тиигээд хэншье бэшэ, нэгэл иимэл колхоз бэшэ, үгыншье мэдэгдэнэгүй, аргали нэгэ үнихэн газетэдэ гү, радиодо гү дуулаа һэм даа, 43 колхозниктэй гээшэбди гэжэ. За, мүнөө сагайхи болоо. Энэ байдалшье мүнөө лэ залуу үбгэд хүгшэд, наһатай зон критикэлнэ, муушална ха юм даа, урданайхиһаа һанана. Залуу зон заримань магтахашье газар лэ байха нэхэни. Тиигээд хожом хойнохи мэдэхэ бэшэ аад лэ, вообще хожомой залуу зондол гэжэл шэглүүлжэл мүнөө лэ хэжэ байһан лэ юм байһан байха даа энэ сагай юм гээшэшье байдал. Сагай бэшэ даа, энэ зоной байдал гээшэ гэжэл һанагшаб. Тэрэ Беларусь, Украина, эндэ урдань ябахада даже Украина, Беларусь хоёр хоёрондоо байгаа. Беларусь более нэгэ зонииньшье тиимэ юм даа, нэгэ түбшэнхэн гээшэ гү, нэгэ тиимэ байха. За, тиигээд байдалыньшье яһала тэдэшни тэрэ дайнай һүүлдэ 7 жэл болоһон, болоогүйхэн байхада бидэ ябаабди, түрүүн тэндэ байжа зөөжэ ошоо һэмди. Тиихэдэл уже лэ юумэншни лэ долоо дахин гараһаа гартарһан город лэ хуу газаа землянка соол хүн байхаа болёод байгаа бшуу даа. Олигой түргэн тэндэ восстановление болоһон. Манай энэ багта, конечно, хашан шэг ааб даа. Тиигээд һүүлдэ ябаһан газар олон юм ааб даа, но зүүн тээшээ Совгавань ерээбди. Тиихэдэл Советская Гавань, Приморский край гээшэ ааб даа, эндэ ерэхэдэл хүн зон гээшэнь бүри баруун тээхи спокойнее байһан шэг даа. Хүнэй юумэ һурахада, жэшээнь, Москва гү, тэрэ баруун городуудта һурааш, тиимэ юумэн хаана гээшэб, энэ тэрэ гээшэ, ябадалдаа тогтоод хэлээ хэлэжэрхи үгышье һаа, тиигээд хари мэдэхэгүй гээд үнгэршэхэ байха. А зүүн тээ ерэхэдэнь, Хабаровск ороходо гү, эндэтнай зониинь иимэ юумэ байдаг, байдаг, эндэ харагдахагүй байна, тээ тиишэхэнээ ошоё даа, хоюулаа, тиигээд би заажа үгэхэ гэжэ хэлэдэг. Тии, тэрэ ехэ тиимэ зантай зон гэжэ зүүн тээхи бидэ хэлсэгшэ һэмди. Ну, Комсомольск-на-Амуре юу хэнүүд даа хуу. Тии, Владивостокшье һаа. Иимэшүүл даа, тиигээд зоной байдал зүүн тээшээ хэдышье дүтэ дайнай болоһон һаа, баруун тээхи, по-моему, спокойнее было. А манай эндэ зон ямар байгааб? Манай эндэшни нэгэл моя хата с краю түхэлтэйл байгаал даа. Тии, ошохо ерэхэдэ, ябахада тиимэ һэн даа. Тиигээд лэ спокойненько өөрынгөө тэрээхэн ажалаа хээд лэ байжа байдаг. Одоо тэрэ перспектива хожомой юумэ хөөрэлдэхэдөө, колхоз, совхозоо дээшэнь гаргаал һаа гэжэ хөөрэлдэдэг. Үмсынгөө мал ехэ болгохо гэхэдэшье, тугалтайнь хоёр дахуултай юм шэг даа, хонин нэгэ 10-аад толгой дүүрээ. Иимэшүүл байһан лэ даа. Һүүлдэ колхозой түрүүлэгшэдээ юу хээн байхадаа тэрэ харагдаһан гээшэ ааб даа, үзэгдэһэн. Тэдэнһээ хойшо эдэл нэн түрүүн хүнэй һанаха юумэн лэ дайн сэрэг бү болог лэ даа гэжэл хүн хуу хэлэдэг гээшэ ааб даа, тэрэшье бүри яаха аргагүй юм ааб даа. Тиигээд лэ залуушуул лэ юундэл эрдэм һургуули хээд лэ, тиигээд мүнөөшье нэгэ эрдэм һургуули хэхэдээ лэ хүдөө ажахыда колхоздо хони тиигээд олон болгохо, таряа тиигээд һайн болгохо, колхозой байдал гү, али ниитын байдал дээшэлүүлхэ гэжэ хүнэй, залуушуулай тархи соо ехэ ородог үгы шүү. Гансал өөрыгөө лэ хараха ёһотой, тиимэшье саг гээшэ ааб даа мүнөө. Совет гүрэнэй үнгэрөөд, энэ танигдаагүй гүрэнэй байхадань, тэрэл өөрыгөө лэ хараагүйдэ лэ аргагүй ха юм даа. Ну, дай бог удачи всем. Би 36 ондо гэхэ гүб даа, үгы гү? 36 ондо гараһан би. Аба эжыгээ дахажа ябаһан. Тиигээд һургуулишье хээгүй, гурбадахи классһаа гараһан. Эрдэм хээгүй хүн байнаб даа. Тиигээд лэ найман хүүгэдые түрөө. Тэдэнэймни аша 30, 40 хэды, ерээд боложо байна бшуу даа, зуугаад болохо гэнэ юм даа. Тиимэ дуугаар байшаа юм. Да. Тиигээд 30, тэрэнһээ хойшо даяархашье ябаһан, Шарагшын абгайтай убай малдашье ябаһан. Но һургуули хээгүй байхадаа тиимэ элдэбын ажалда ябаһан лэ даа. Тиигээд урдань тэрэ эжымнай айраһа юун, аарса юумэ яажа байжа яадаг. Тиимэ саг байгаа. Бидэ орооһо хуураад лэ, һармаан соогоо дүүртэр хээд лэ, бүхэли үдэр ажаллажа ябаха. Фермэдэ талха яагаад, фермээр татаад, тэрээнээ сай соогоо хэжэ эдидэг юм даа. Үшөө юун гэжэ даа. Да, мүнөө сагнай. Урданай саг гоё байгаа, мүнөөнэй саг баһал ничего даа. Юун гэхэбиб даа. За, нүгөө хэды үреэл юумэ хүүгэдтэ хэлэгты даа. Да. Хүүгэдни энхэ элүүр, булта амгалан тайбан һайнаар лэ ябаг лэ даа. Үри би юун гэхэ байнабиб даа. Эбтэй эетэй, амгалан һайн булта ябажа ябаг лэ даа. Ута наһатай, удаан жаргалтай. Намайе Харюудамни байһан нэгэн Бэлигтэ гэжэ хүбүүмни. Эжы даа, давлениемни хүдэлжэ шадалгүй байхадал лэ. Эжы, сайгаа уугаад даа. Эжы ерээд лэ, хараан татаад лэ, бодогты, уугты. Би түрэһөөрөө Урда-Агын сомоной Захюртын нютагта түрэһэн, Намсарайн Даваажабай бүлэдэ, Адуушанай бүлэдэ түрэһэн басаган би. Тиихэдээ аба эжымнай хоюулаа Адуушан ябаһан. Би айлай долоон хүүгэдэбди. Тэдэнэй дүрбэдэхинь би, гурбан хүбүүдэй удаа. Басагад тогтодоггүй байгаа, тиигээд лэ басаганай гарахадал хүбүүн нэрэ үгэжэрхиһэн намда, Бадмажаба гэжэ. Тиигээд лэ тэрээгээр лэ ябадаг лэ, нэл болотороо 75-тай, буряадаараа 76-тай болоод лэ ябанал даа. Гоё саг байгаал даа. Ажал хэжэ хэхэдэл ама тоһодохо гэжэл одоол тэрэл, урданай мал хараха, ама тоһодохо гэжэл одоол тэрэл, наһаараа тиигэжэл одоол семьягаараал энэ колхозой ажалда ябалсаһамди даа. Хонишодшье мандаар ябаһан, манда ошоһон саг хонишод лэ хуу передовигууд, Москва, ото ВДНХ-нуудта ошодог һэн. Одоол һайнаар сахамаан абадаг. 100-һаа 110 ото отаарнь абажа байдаг һэн. За, мүнөө болоод байхадань, танай бодоходо, энэ наһанда вообще тон ехэ юун хэрэгтэй байдаг бэ? Энэ наһанда хүн лэ ажал хэжэл ябаа һаа, бүхы энэ залуушуул гээшэмнай ажал хэжэ ябаа һаань лэ үзэлээ һайн байгаа. Тиигээд энэ ажалгүй болошоод лэ байхадаа бузар лэ муу болошоод лэ байна лэ даа. Но колхоз байна гээшэ ааб даа, но тэрээн соогоол даа. Үсөөн зониинь ажалда ябажа байна гээшэ ааб даа. Нэгэ үреэлхэн хэлэгты даа. Аха. Энэ манайхин 10 хүүгэдтэйбди. 10 хүүгэд булта Алтан Хара басаган, дальбараанууд шэнги томонууд болоод лэ хуу дэгдэжэ, хуу нютаг бүхэндэ айл боложо хуу тараһан. Эндэ хажуудамни энээхэн отхон хүбүүмнай байна. Хүбүүнэйхимни энээхэн зэргэлээд нуурта таалсамни. Тиигээд бултадаа 80-аад, 82 халуун аман болоһомди жаргалаар ушарнай. Аша зээнэр олон болоһон, тэрээнһээл тэрэл хуу. Даже тэрэ правнуки, гушанар бии болоһон. Иимэл зон байнал даа. Тиигээл үри хүүгэдтээ, бүхы амитанда бултандань лэ захиха байнаб, захяа захиха байнаб. Аба эжынгээ үреэлөөр амиды мэндэ ябахадатнай мүнхэхэн болог лэ. Эжы абынгаа үреэлөөр элүүр энхэ ябахадатнай болохо болтогой. Ябаха болтогойт. Иимэшүүл байна. Булта залуушуул, орон дэлхэйн, гүрэнэй һайхан, энэ һайн сагта байһан бүхы хүн зон һайн һайхан лэ байгыт даа гэжэл, булта ажалда дуратай, эбтэй эетэй лэ гүрэн соогоо һууха болтогойбди. Иигэжэл үреэхэ байнал даа. Энэ колхоз болоһон хойно түрэһэн хүн гээшэ ааб даа, 37 ондо. Тиигээд колхозой ажалда эжытэеэл хонин ажалда нилээн лэ ябаһан хүн гээшэб. Һургуули һудар хэһэн бэшэ даа. Одоол хони адуулжал. Тиигээд эжымни 67 ондо гээгдээ һэн, эжынгээ гээгдэһэнһээ хойшо тиигээд хүүгэдөөрөө ябаа хүн ааб даа. «Дружба» хадамда ошоһон, 7-8 жэл ябаад ерээ һэм би, гурбан хүбүүтэй болоод. Хоёр хүбүүмни байна, гурбадахи хүбүүмни гээгдэшэһэн юм. Тэрэ хүүгэдынь гэжэ нэгэ дүрбэн хүүгэд үлэһэн. Аша хүүгэдынь гэжэ. Гурбан хүбүүн, нэгэ басаган. Тиигээд лэ энэ нютагта түрөөд лэ, энэ нютагтаа 80 хүрэжэ ябана гээшэл даа. За, үреэл хэлэгты даа, хүүгэд. Үреэл. Наранай, үдэр бүри наранай һайханиие хаража, үдэр бүри жаргалай һайханиие хаража, залуу үетэн элүүр энхэ жаргалтай ябаха болтогой. Убери палец, ага, вот туда смотрите, на камеру смотрите. Садись, смотри. Би хадаа Һүдэнтэ нютагта түрэһэн би. Тиигээд Гүнэй дээрэл үндыһэн, бага наһамни Гүнэйдэ хүн болоһон хүн гээшэ аабза даа. Тиигээд лэ минии хэлэхэ юумэн юун бэ гэхэдэ лэ, бага наһанһаа лэ ажал хэжэ эхилһэн би, 39 ондо түрөөһэн би. Тиигээд лэ 10-аад хүрөөгүйдөө лэ бухал шэрэжэ эхилээ аабза даа. Эжымни доярка байһан, хара үглөөгүүр бодоод лэ үнеэ һаахаш даа, тиигээд лэ. Үнеэнэй шээһэн доро тодожол, хүлөө дулаасуулжа ябажал ябадаг һэн лэ даа. Дояркын хүүгэдүүд лэ хуу нүгөө ажалша байдаг гээшэ бэд даа. Үнеэ һаахадаа, үхэр адуулхадаа, тугалаа адуулхадаа, һү тарагаа тушаахадаа, иигээд лэ һүниндөө үхэр адуулдаг байгаабди. Үдэрөө гурба һаадаг байгаа зарим үедэнь. Иигэжэ байжал хүн болоһон зон лэ даа. Тиигээд дайнай һүүлээр уже һургуулиин болоод байгааб. Тиигээд лэ һургуулидаа ябахаш даа, ябага нюсэгөөр гэртээ ошохош даа, амаралтадал шоно нохой хойшо ябажал. Яһала заха зуур үзэһэн байнаб хатуу сагые. Иигээд лэ мүнөө болоходол хүгшэрөөд лэ, хүүгэд, аша зээнэрнай хуу томонууд болошобо. Иигээд лэ эдэ хүүгэднай саашадаа муу юумэ үзэнгүй һэн даа. Дайн дажар харангүй һэн. Иигээд лэ һайн ябаһай гэжэ һанагдана. Булта бурхантай, буянтай. Аха заханараа хүндэлжэ, архи тамхи уужа ябангүй даа гэхэ эхилээд лэ, иигээд лэ элдэб юумэл бодожол байгдааб даа. Хүүгэдэйнгээ лэ һайн ябаа һаа, бидэтнай баһал һайн лэ хүгшэрхэ зон гээшэ бэд даа. Сэдьхэл дүүрэн ябаха гэхэ мэтэ. Үхи хүүгэдээ харажал, жаргажал һуунабди гэжэл хэлэхэ байнал даа. Аргалиин Калинин гээшэ үнинэйл 30-аад онһоол колхоз болоод лэ, тэрэ гэһэнһээ хойшо ото мүнөө болотор тэрэ Калининайнгаа нэрэ алдаагүй ябана гээшэл даа. Мүнөө племенное хозяйство по коневодству болоһон. Тиигээд лэ манайхин абатан лэ колхоздо ороһон ааб даа. Тиигээд лэ ото хүдэлжэ, манай эжы хадаа 40 ондо выставка «Народное хозяйство» гэжэ Москва ороһон юм, тиигээд телятница байһан. Тэрэнһээ хойшол ото фермэдэ ябаад лэ пенсидэ гаратараа хүдэлһэн лэ даа. Калинин колхоз гээшэ нэгэ үе Будённотой ниилээд лэ, мүнөө болотор лэ тиигээд тэрэ зондоо тэрэ газараа эзэлжэ, мүнөө мал адууһатай, таряа тариха, тиигээд яһала хүдэлжэ байна даа. Да, би элдэбын ажал хэһэн хүм даа. Энэл Аргалиин һургуули дүүргээд лэ, Агын һургуули дүүргээд лэ, колхоздо, армида ябаад лэ, колхоздо хүдэлөөд лэ, парторгооршье хүдэлөө, бригадирааршье хүдэлөө, шофёр ехэнхидээ ябаһан хүн аабза даа. Тиигээд лэ мүнөө болотор лэ энэ нютагтаа байгдана хадаа. Тиигээд лэ үри хүүгэдээ, хүгшэн бид хоёр лэ мүнөө хүүгэдээ хаража, тиигээд лэ эдээндэл үргүүлхэ саг ерэжэ байна даа, наһан ошоо даа. Нэгэ үреэл хэлэгты даа, хөө. За, тиигээд лэ бүгэдэ колхозшье һайн, бүгэдэ энхэлээр, амгалан тайбан лэ байхын түлөө бурхандаа мүргэжэл лэ бүгэдэ ябаха зомбди. Нотхон өөр тушаагаа хэлэбэл, 57 ондо Асашадиин һургуули дүүргээд лэ, юу, нютагтаа, тэрэнэй хойшо лэ нютагтаа хүдэлөөлди. Тэрэниие дүүргэжэ ерээд, дом культурада директорээршье ябааб. Тиигээд лэ колхоздо ямар ажал байдаг юм, бултыень хуу хээд лэ ябаабди. Тиигээд халта колхоз тушаагаа хэлэбэл, манай колхоз яһала бараг лэ 50-яад ондо, 50 гаран, 53, 4 онуудаар округ соо манай колхоз миллионер гэжэ болоһон, Базарай Балдан түрүүлэгшэтэй, яһала бараг лэ таряан гэжэ центнерээ 30-аад, ой, юун, 30-аад центнер. 30-аад центнер абажа, яһала бараг лэ ябаһан лэ даа. Тиигээд би абамнай дайнда ошоод, ерээгүй, басагатаяа лэ, ахайтаяа гээд, абгаймнай гэжэ байгаа. Һаалида эжытэеэ ото ябаһамди. Эжымнай 57 ондо, 56 ондо выставкэдэ ошоһон, колхозой Үндэр һаали гэжэ энэ центрэй хойно байдаг байгаа, тэндэ старшая дояркаар 20 гаран жэл хүдэлһэн. Тиигээд саашаа бидэ һүүлдэ 7-8 жэл дом культурада хүдэлөөб, һүүлээрнь юундэ ябааб, магазинда хүдэлөөб, магазинһаа 85 ондо энэ молодёжный фермэдэ наставник боложо эльгээхэдэнь ябаад лэ, энэ стоянкада 20 гаран жэл байнабди даа. Хүүгэдүүднай, найман хүүгэдтэйбди. Табан бэри байха, хоёр хүрьгэд байха, хуу булта һайнууд, хуу ажалтайнууд лэ. Аалихан лэ хуу иигээд ябанал даа. Тиигээд булта иигээд лэ нютаг лэ эбтэй эетэй, хотон хорёо хуу һайн эбтэй эетэй, залуушуулнай хуу ажалтай ябаха болтогой энхэлүүр. Бидэтнай хара багаһаа ажал хэжэ эхилһэн тиимэ. Эхэ эжынэртнай лэ өөһэдөө үлэшэһэн, хүүгэдынь лэ хажуудань хамһажал, хара багаһаа үнеэ һаагаад лэ доярка, үглөө зунай амаралтада ерэхэдээ лэ бүхы юумэн хуу хээд лэ, ябагаар Агаһаа ерээд лэ, эжыдээ хамһаад лэ, һөөргөө гэртээ орожо, хоноод лэ, нэгэ сай юумэ уугаад лэ, һөөргөө баһа ябагаар ошодог байгаа гээшэ даа. Агаһаа ябагаар ерээд, ябагаар ошодог. Тиигээд саашаа тэрэ үеын маанадуудай хээгүй ажал гэжэ үгы юм ааб даа. Хара багаһаа лэ үбһэндэ ябаха, гүсэбиигэ ябаха, һүүлээрнь тармуурта һуугаад лэ, һүүлдэ айл боложо, семья боложо, энэ колхоз соогоо байхадаа лэ ямар мероприяти, ямар юумэ болодог бэ, бултаарань хамһаад лэ, энэ олон женсовет гэжэ байдаг байгаа, хуу хамһаад лэ, ямар воскресник юумэн болохо, энэ колхозоймнай стоянка тиихэдэ 30 гаран байдаг байгаа ааб даа, бүхы стоянкада хуу воскресник гэжэ лэ хабарай хониной түрэлгын үедэ хашаар бэлиихэ, намар болохо, зелёнкада үбһэ, зелёнкада ябахабди. Бүхы юумэ хуу хээд лэ, яһала мүнөө болотор иигээд лэ наһаа наһалжал ябанал даа. Хүн ажал хэһээрээ муу байха бэшэ, ажал хэжэл ябахада бүри лэ һайн лэ, но мүнөөмнай ажал нэгэ бага халта. Ондоо болоо залуушуулнай лэ. За, хүүгэдтээ нэгэ һургаалай нэгэ хэдыхэн үгэ хэлэ. Да. Хүүгэдтээ хэлэхэдээ лэ бултаарань эбтэй эетэй, һайнаар лэ аба эхэ эсэгынгээ нэрэ нэрлүүлжэл лэ, наһа наһалжа, бэе элүүр лэ ябаг лэ даа. Түдэбэй Барагшоной гэжэ айлда түрэһэн би. Табтанай эхиндэ. Тиигээд буряад ёһоор намайе яаһан. Буряадай заншалаар хүнэй эхэ зобожо ябахада, айлай болохыемни үгэһэн. Хүүгэдээ гээгдүүл, ори ганса үри бэеэ гээгдүүлээд, зоной ехэ уятай зобожо ябахадань басагаяа үгэһэн. Тиигээд абамни наһа барахадаа, нэрһээмни бү гаргагты, би залуугаар ошохоб, энэ нүхэртэй болоноб даа, нүхэрни гэжэ эхэ эсэгэдэмни хаанашье ябаа һаа, Дамдинова ябуужа даа гэжэ хэлэһэн байгаа. Тиихэдэнь хүниие яахагүйбди, мэхэлхэгүйбди гээд, юуншье болоо һаа, һөөргэмни гэртээ абажа, нэрэ солыемни ондоо болгожо байнгүйгөөр, булта үргөөд лэ, тэндэшье үргүүлээ, эндэшье үргүүлээ, һэн хэбэртэй ябаһаар лэ энэ болоһон хүн лэ даа. Һургуули. Һургуули, эхин шатын һургуули Хойто-Агын нютагта 31 он юм гү ошожо, һурахаа ошоо һэм даа. 6-тай, 7-той наһандаа. Тиигээд һураад, 33 ондо Аргалиин эрмэнэй һургуули тогтожо, һуража, дүрбэн класс дүүргээд, Агын һургуули долоон класс дүүргэжэ ябатарнай дайн болоод, һурахаа болёод, эдеэ уһаншье тиимэ, зоной сэдьхэл хуу хүшэр хүндэ, эдеэ мори тэргээр зөөжэ, маандые нютагһаамнай Агашье ерэжэ, хоол асаржа, Ага эдеэлүүлдэг, тогоо барихадаа, олигой зохидхон тогоошонтой Найданай Мажад гэжэ байгаа һэм даа. Сугтаа һураһан хүүгэдни Доржын Абармид гэжэ дайнда ошоод ерээгүй лэ даа. Намни дээдэ ябаһан Сэдэнэй Бадаргүрэ, Дармын Дамбараншан, Батын Балдоржо, Жаргалай Батамүнхэ. Үшөө хэн бэлэй даа. Жадамбын Жаншаб. Үшөө Жэгжэдэй Батсэрэн. Тэдэ дайнһаа бусаагүй. Би тэдэнэй тулада жэл бүри юугээ ошодогби. Аргалида ошодогби. Аргалида ошожо, нэрыень дуулаад, юу, услужиһэн зонойнгоо нэрэ дуулаад, зосоогоо элдэб юумэ бодоод, мүнөө сагай байдалые һанаад, һайн байһандаа баясаад, зоноороо уулзаад, хүхилдөөд ерэдэгби. Түрэһэн эсэгэмни наһатай болоод, дайнда услужиһэн Түдэбэй Бадма Мүнөө байһан хүүгэдтэ захиха юумэмни: үнэн сэхэ ябагты, хаанашье ябахадаа. Һургуули һудартаа тон һайнаар һурагты. 10 ондо дүрбэн хүүгэдэйгөө алта медалаар дүүргэхэдэ, досоом ехэ баярлаа. Досоом хүдэлһэн зоной оролдолгоор, энэ сагай багшанарай хүсөөр, родитель, эхэ эсэгын хүсөөр болоһон юм ааб даа. Хүүгэдээ һайнаар һургахадань, һайн оценко абажа, алтан, мүнгэн медалаар дүүргэжэ, 10 ондо байхадань ехэ баясаа һэм би. Бүхы хүн һайн байг, бүхы дэлхэймнай зандаа байг, бүхы зон амгалан тэнюун, амар жаргалтай һууял даа бултадаа. Ургын Сандалын би. 38 ондо Түмэрэй Аюусын бүлэдэ түрэһэнби. Юһэн хүүгэдэй нэгэн би. Дээрэһээ гурбадахиб. Тиигээд лэ 1957 ондо арбадахи дүүргээд, арбадахиин һүүлээр 4 жэл хонидо болооб абатанаараа. Дайнай үе бага сагам мэдэдэг лэ даа шүүл. Тэрэниие яадаг юм бэ. За, тиигээд арбадахи дүүргээд лэ 4 жэл хонидо болоод лэ институтта орожо һураад, малай аргашан болоод, энэ Аргалиин хүбүүн Бараадын Бата хадамда гараад лэ эндэнь уржаһан, энэ нютагайл болоһон лэ даа. Найман хүүгэдтэйбди. Нүхэрни 60-тайдаа наһа бараһан. Тиигээд лэ ерээд лэ ото ветеринараар хүдэлөөб. Энэл отол фермэ юумэн дээгүүр ерэхэдэ, колхоз ехэ байгаа хаб даа, манда ерэхэдэ тэрэ 1960, юу, 60 болошоо. Тиимэ, 65 ондо эндэ бэри боложо ерээ һэм би. 66 онһоо хүдэлжэ эхилээб институт дүүргээд. Тиигээд лэ мал олон даа колхозой. Түрүүшын үедэ морёор ябадаг һэмди. Унаа хоморшог байгаа даа тиигээд. Тиигээд лэ һүүлдэ машина, хашина олон болоһон юм ааб даа. Тиигээд лэ ябаа ябаһаар лэ һүүлдэ 80 он болотор ото ветеринараараа хүдэлөөд лэ. 80 онһоо МХП гэжэ нээгдээ һэн даа нэгэ. Тэрээндэ хүдэлөөб. Тэрээндэ хүдэлжэ байхадаа энэ лауреатшье болоод үзөөбди, энэ лауреаты Герой соцтруда Дамшаа Юндунова гээшэдэ хүртөө һэмди. Яһала һайн лэ хүдэлдэг һэмди. Та һаалиин һамгад юумээр лэ тиихэдэ ото хүдэлөөб. Тэрэ хоёр һаали искусственное осеменение хэдэг һэмди. Тугал, яһала һайн мал абадаг, тугал юумэ абадаг һэмди даа, яһала. Нэгэ үедэ һайн, нэгэ үедэ муушье хүдэлэгдөө, элдэбын саг болодог һэн даа. Мүнөө сагта юу гээшэб? Мүнөө сагта би тэрэл перестройкын һүүлээр бүхы, би пенсидэ 88 ондо гараад, үшөө 4 жэл хүдэлөөб. 50-тайдаа гараһан тэрэ. Тиигээд лэ минии хэжэ байһан ажал лэ иимэ юм болоходоо лэ үгы болошоод, ойгуургүй ехээр тэрээнээ шаналаа һэм би тэрэл. Хэһэн ажалнай юушье үгы болошоо одоол. Тиигээд лэ мүнөө үедэ юун гээшэб даа, хүн ажалшье үгы, юушье үгы, институт дүүргээд лэ ерээд яадаг байгаа юм ааб даа. Шадаһан зониинь ажал олохо, шадаагүй зониинь ажалгүйнүүд харахада лэ ябадаг лэ даа. Энэ миниишье внучка юунүүд лэ институт юумэ дүүргэжэл байна лэ даа. Тиигээд энээнһээ хойшо лэ хүн лэ булта һайн лэ ябажа, хэнээшье Минии залуу хүүгэд бэшэ, бултал һайн ябажал, энэл сагтал ямар сагай болоо һаа. Хүндэ туһатай даа, өөрөөшье ажалтай, иимэл ябаха юм даа бэлэй. Һанадаг лэ даа, үшөө юун гэжэ һанаха гээшэб. Манай нютагай буянтай, хэшэгтэй эжынэр, абанарнай нютагтаа боложо байһан юумэндэ ехэ эдэбхитэйгээр бүхы юумэндэ хабаадалсажа, залуу хүгшэншье зондоо һургаалай үгэ хэлэжэ, мэдэхэ юумэеэ заажа ябадаг гээшэ. Тиигээд энэ эжынэр абанартаа юун гэжэ хэлэхэ байна гээшэб гэхэдэ, үглөө бүри наранай һайниие хаража, үдэр бүри үреэлэй һайханиие дуулажа, үри хүүгэдтээ туһатай, хэрэгтэй, саашань утын харгыдаа гарахадань хамһалсажа, үшөөл олохон жэлнүүдтэ үүрэй солбонтой адли угталсажа, эбтэй эетэй, элүүр энхэ гээд лэ Аргалиин нютагтаа булта һуухамнай болтогой. Бэшэ лэ.